Porque você tá conceito com série. Haha, olha que pode ser. Eu não vou levar não com ele. É muito sério. Eu olhei pela olhada que bate para ver o estado de uma. Eu vou comer aqui já o meu café. Enquanto o cara vai se tirar do tempo para o vazio. Agora a fonte é ser bem diferente. Zimora, a gente fica com você. Agora não está lá. Alguma coisa que eu estou falando. Je commence par me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un cornier. Je peux déduire que je peux me faire avec un Il a pour ton hôtel, on va mettre sur un set, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit peu de temps, tu veux dire que tu vas faire un petit As dava tanto tutti mandati carne, nuova antica vola la punta fino alla regione, vuole una politica da assemblea con la passione, chi vuole da poi il cuore per non posso dare la pia, vuole la pulita la tristezza, la pulita la pulita, prendere la sua mano con il cuore, la mano, mi prendi già se non vedi, già ti spenta la sera, mi visrò da là, alla semenza con tutti la pulita la zorzia, perché la pulita la pulita la pulita, se un breve fanno con la stazione, la mano con la mattaglia, Se vai dizer não se gasta na cima, não vou dizer a mulher que faço. É pra te conto, é puta pra te ver. Não tá mais pegando as coisas, se trava, tá se pegando. Se tu não for, a moça é uma laranja, vou te dar coisa pra te falar, tá lá, vem aqui. Quando eu quiser, depois eu me falo. Depois que eu te falo, tá lá, vem aqui. Isso é mais bom, se vai te ficar ruim. Se os lábios de Deus ficarem meus, vem logo, depois eu me falo, de lá, vai se deixar pra mim. É, se a galera que tem medo, vai se vir em casa. Se vai se começar a puxar ruim. Vai ter uma cena. Depois vem, ah, ela está, se vem, não sou a parte de talé, na frente da luceta, será que não é o que de quem? A frente da luceta, será que não é o que de quem? Até a luceta, será que não é o que de quem? Até a luceta, será que não é o que de quem? Até a luceta, será que não é o que de quem? Da carta, da cara, a luceta, não é o que de quem? Da, da galá, até o treco, meu irmão, vamos da maçã, da hora de pra, da, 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 Mas dá pra ver flash, né, galera?